Wangalizi wahe Facebook FM, washilizi watukufu wahe ye La Baraka FM nane radio ya Mwadja Paris, riparisana ezilera kama laada zahe mipango yahatru leo mfumtsanu wafikiyo tarehi 21 yaho mwezi wa août mwaha 2024. Ezilera ndazinu wizo ngaridjoka ndasi na Maître Maliza Said Swalih ili uhadisi ye masuala riko uyahadisi henu siku, inu rambao droit des étrangers. Kabla ya raha redja ndjia harumwa mpango sha leo ngasina ye unwani ihusuo yezi, ani, ele suala ridjoka urilivirilia leo, ndele suala lihusu wananyasi ikao ngwadjihundrao Maore haukaya ngwaona masuala mendji harumwa o mpango uhusuo ze haki za kiwadjeni. Epvo nge pvatsina ulatsa wakati, Maître ngaridjo uhunika ili ubuwe o mpango wahatru ritsauwa ka usiku wa leo unu, ngaridjo ndjia harumwa ye cadre ikao nde masuala yaparisao o wananyasi wadjihundrao harumwa she isiwa sha Maore. Epvo nge, ha luha ya kidjeni ikao ngaridjo utsaha pvanu rimwambieni namna wandru wakohipara, uliho rikari ripartage, rionesa uka maudhui inu ngaridjo hivirilia mbapvi. Nda inu rambao titre de séjour territorialisé de Mayotte et les conditions d'entrée en métropole. Ngaridjo uka harumwa maudhui inu usiku wa leo, ili rihadisi ndasi na Maître Maliza. Epvo nge pvatsina ulatsa wakati ngaridjo uhunika ili undjie harumwa o mpango wahatru ikao wohendelea heni mfumtsanu dja leo, ikao o mfumo wapvira pvaka udhuri wa kihazi, nde mana ratsushinda rafanya sho mpango wahatru ngendelea. Maître ngawe na o mrongoo. Ewa, salamu alaikum. Donc, namna ko ngariana kikawaida, leo ngaridjo tekeleza eze haki za wananyasi waenshio hamwe she isiwa sha Maore. Baishe, zo nde zo ndrongoo handani rakandza ritsoshilizana, pvanu rikubaliana ka pvanu Maore si ramba kana ila she isiwa sha Komori. Ama ngaridjo kana e Mfarantsa ndo urumo, utarumo eshe isiwa shahatru, apvo nge e sharia shirumishao iho, sharia shambwao ukana le droit de l'outre-mer. Hamwe she isiwa isho, wandzo wandru wadjuwe kana ze titre de séjour ziko tolwa Maore, yo tsi sawa ne ze titre de séjour ziko uroha hunu métropole, ani Farantsa, ne ze titre de séjour ziko ka hamwe she isiwa sha La Réunion. E sharia shirumishihao hamwe she isiwa sha Maore, inu sharia shambwao droit d'exception. E fasira yapvo hindri, fasira yapvo wakati mndru anikwao carte de séjour Maore, ngedjo rumishiha hamwe she isiwa sha Maore basi. Mndru kana udjuo urumie ila carte de séjour, yende Farantsa, hau yende La Réunion, watsina visa. Apvo mndru ngutsao visa, nde namna ika ngoenshi hamwe ntsi ndrwadjina, ngutsao visa udje Farantsa. Ama pvwaha exception mbili. Eze exception izo, eka mndru nge mdjeni, ndeka mndru hatsaha demande asile, halafu mndru aconvoquewa Farantsa, yende ishiliwa, hau eka mndru nge famille de Français. E famille de Français fasira yapvo hindri. Ndeka mndru atoa istishhada ka pvanu, mimi ngamina mndrumme, hau ngamina mndrumshe Mfarantsa. Ani ngapvo mariage na mndru Mfarantsa, hau ngapvo pacs na mndru Mfarantsa. Wandru wao, kedjaka ladhimu watsahe visa. Wandru wao wobuliwa, waroha, watsina ta. Hamwe ze carte de séjour za Maore, pvala dingoni mwe carte, ngapvo mna sigle tsuo. Izo ho police aux frontières ndo wako zidjua. E mna sigle uwo nde konesa ka pvanu e carte inu, woyi mndru famille wa Mfarantsa ngudjo uroha, hau e carte inu, woyi mndru ko katsina droit ya uroha hamwe she isiwa sha Maore, pvatsina visa. En fonction ze aéroport mndru adjiliyao, ngapvo wandru police aux frontières ko ngwadjuwao eze ndrongoo izo, ngapvo wasa ko kwadjua, yo nde mana ngapvo wandru wako shangao kwamba ka sabu mimi sibale carte ya Maore, sipviri pvwatsina ta mbasha, apvo yo nde bahati ya mndru, mana ola mndru ho police aux frontières, kadjashinda rambua ka e carte ila, ketsuruhusu ya udja Farantsa. Ngapvo wandru wapvira mwa ntsi zindrwadjina za Schengen, ngwapvira mwa ze ntsi izo, mana ngwadjo kana e police aux frontières ze ntsi izo, kwatsushinda warambua ka pvanu e carte inu, inu mndru ngubuliwa Maore, bahi hau mndru ngubuliwa hadja Farantsa. Almuradi, e muhimu ndo ukana, eka mndru hawaswili Farantsa, e police aux frontières idja iubalilie ndzia, iuharaziza ke kundjia amwe ntsi ya Farantsa, ubaki amwa inu yambwao zone d'attente, mndru napveze yapare avocat, ye avocat yadje ya intervenir, yadai ze haki za mndru, no mndru yabuliwa yandjie, hususwani eka mndru aonesa ka pvanu mndru ngena mndrume, hau mndrumshe Mfarantsa, hau mndru ngena mwana Mfarantsa, mana ze ndrongoo izo ika lazimu zike tosha, mndru yabuliwa yandjie. Ntsodjo toa mfano, ngasina mifumo mili pvanu, tsiparwa ha mndru yazilwa amwe frontière ya Marseille, yakobaki amwe zone d'attente, e mndru uwo yundre aka pvanu habaki iho déjà mfumo wa kamili, yo wakati uwo wandru zahe wanipara, basi pvo naparwa, tsifanya e recours, iko ufanyisha kikawaida osoni mwe tribunal administratif ya Marseille, basi kwadjapvira lera mbili, e juge haripara, hahukumu ila dossier, habulia ula client wahangu hafungulwa, mana rionesa kana non seulement mwanamshe uwo nge conjoint de français, sha en plus, ye mdzadze wa mwana Mfarantsa. Apvo ze ndrongoo mbili izo ziruhusu ola juge ha annuler e décision yaka uzingara ola mdzadze amwe zone d'attente, hambulia, hafungulwa, hadjua, handjia amwe ntsi ya Farantsa. Apvo ngezo ndizo ndrongoo mbili zaka lazimu wandru wa retenir, un, titre de séjour ya Maore, iyo kikawaida yo rumisha Maore basi, mndru kadji uroha hwenda Farantsa hau La Réunion. Deux, waha exception, ze exception, ndeka mndru aparwa ma entretien ya asile, hau eka mndru aonesa kana nge conjoint de français, famille de français, apvo wakati uwo katsina besoin ya visa, sha mkinishiha mndru atambishiwa, mndru waswili amwe frontière hunu Farantsa, hani wakati mndru adjo tambishiwa, mndru napveze yatsahe avocat yadje yamdailie namna ko yaruhusi wakati uwo yandjie amwe ntsi ya Farantsa. Rari djakaza kifu mpango hatru ukaya rihana dakika 10, maître. Ngapvo namna, maître, ngapvo namna za saya tsena uhusu ye sharia shinu hau zibakie namna inu harumwa ye mafuvu maili yanu tsena? Zo nde namna za kantsi kikawaida, ama pvala Gérald Darmanin, ministre wa Intérieur, haonesa nyumeni pvanu kana ngwatsaha wabadili sharia, namna ko eze titre de séjour za Maore zido ruhusu mndru yadje Farantsa. Apvo nge ngapvo mtwalao ufanyishihao, sha ndapvo namna mdjuwao ye assemblée idangusiwa, ngapvo assemblée ya nyumeni yahadja, apvo nge sharia raha kwadja shitra ndziani, kwadja shitwalia wadjodjuwa ushitra ndziani, ama ngiyo à l'ordre du jour, ya ze sharia zaka lazimu zitwaliwe haraka, mana ngwatsaho wabadili ze ndrongoo zinu, mana wandru wendji, hususwani madhwamana walo amwe she isiwa sha Maore, wadai ukana yo tsi haki, e titre de séjour za Maore zitsorumishiha mwa Farantsa. Na ushirizana kana, hani mndru yawaswili Farantsa na titre de séjour ya Maore, ika lazimu yatre ndziani régularisation namna ko ila titre de séjour yahe ike titre de séjour ya Farantsa. Donc, mndru natsengelee avocat, hau mndru yatsahe renseignement, e namna yadjofanya yabadili titre de séjour yahe, itsike ya Maore basi, sha ike métropolitain, à partir du moment hasa waswili Farantsa, yatsidjo tambishiwa amwe ze haki zahahe, mana ika waswili Farantsa, habali titre de séjour ya Maore, apvo kana ubuliwa la CAF, kana ubuliwa sécurité sociale, kana ngudjo zilwa ndrongoo zindji, hata ufanya hazi ngudjo tambishiwa. Ngapvo wandru, nde namna nazelezesa ila, ma employeur watsodjuwa ze tafauti, donc wanikao ye hazi, sha kisharia, ilazimu wabadili ze titre de séjour zahao, zidjo rumisha Farantsa, e namna ya lazimu. Maître, ngarupveshela marahaba, ngaridjo redjei harumwa le suala lihusuo ye ze titre de séjour za Maore makati yadjao, uliho ze dakika ranikiwa ukasi karidjushilia mdjumwa dakika 10 na wadjao wapanga we taarifa habari tsi hale yapvo ngwadjo urinika wo mngono, ukaya ngwandzo wandjie. Sha le suala lahangu la mwiso tsikandza nuzise, tsi suala lifanana na linu, ndo ukaya mndru mathalani yadja hunu Farantsa, ikao katsi harumwa ze normes. Sha harenge le dzina lahahe ngurumio harumwa ndrongoo ikao kazidjadunga sharia, nda zinu rambao, nda zinu zitso za kisharia. Habuliya ze ndrongoo piya, habuliya konti, habuliya la CAF iyo, he le dzina ilo. Wakati yandzo ya régulariser kadorumia le dzina lila, ngalikona tabu hau kalitsukana tabu? Bon, nungu djuwa régulariser sha ngekao ndziro mbapvi, mana ngelazimu ndrongoo zindji randzi zikamilihe, nge wakati yo mndru ashinde ya régulariser, mana yo risque, wakati mndru adjo tsaha régulariser, mndru ngudjo uziswa eka mndru hafanya hazi. Apvo eka mndru atowa zistishihada eka mndru hafanya hazi, apvo ye administration ilazimu wa régulariser mndru, namna raparo zonesa pvanu kana waroha sharia sha urégulariser, hani mndru yafanya hazi, amweze métier en tension, na zasa, na zasa. Donc, iyo ngedjo ka swaba, mndru ya régularisewa. Ama, wala administration ngwadjo djuwa tsena wambe kana sha pvanu mndru woyi, harumia makartasi ya shifarantsa ya ndrabo, yo délit ya redjeyi ya mkondane. Donc, yo nde mana kosa ndrongoo izo, zo mkinishiha, sha pvwa ha tartibu ya uzifanya namna ko itsidja inasa mndru. Marahaba mendji, Maître Maliza, hukubali ze dakika 10, rahadisi ndasi nawe, na womba Mngu ridje rionane emfumotsanu idjao, zile raha mada zinu ili udungiya ye mipango yahatru. Namwambia nuka heni mndru ulo na suala ngudjo djuwa upveha, harumwa ye messenger ya Ali Abdu Mkubwa, ili yadje yauzise Maître, harumwa ye masuala ikao si uhadisi ndasi naye, uhusu ze haki za mdjeni, harumwa ntsi hama nda inu. Epvo nge ze djamaa piya salama, ma tawfiqi illa billah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa ila liqa. Shukran. Marhaba. Marhaba.